Mart, kaks mängu siin Okeania tuuril on meil selja taga. Kuidas sa kirjeldaksid senist mängude käiku lähtuvalt siis kaitsest ja loomulikult eriti väravahtidest? No kui kaitsele ja väravahtele mõtleme, siis muidugi saab olla rahul, sest mõlemas mängus suutsime puuri puhtana hoida. Ja ma arvan, et teine mäng, kus siis Matvei Ikonen tegi oma rahvuskoondise debüüdi, oli, ma arvan, ka väravahile päris keeruline mäng, et Vanuatu tuli sellise suure hooga peale, mängis väga sellist kiiret sirgjoonelist ja samas füüsilist jalgpalli, et tal oli päris tihe tööpäev ja sai sellega ilusasti hakkama. No meil siin tuuril on kaasas kolm väravahti, kaks neist on juba oma minutid kätte saanud ja kolmas väravaht siis Andres Vaikla saab ka suure tõenäosusega oma võimaluse siis viimases mängus Uus-Kaledoonia vastu, et mis on see, mida sa siit tuurilt need väravahtidelt ootasid ja ootad? Ma arvan, et iga rahvuskoondise mäng on väga tähtis ja see on ka auasi oma riiki esindada. Väravahtide osakonnas, ma arvan, konkurents on meil väga hea ja väga väga tugev, et Mihkel Aksalu on olnud meil esikinnas nagu ametlikus valikmängudes, samas nüüd Marko Meerits tegi 2-0 mängu järjest sõprusmängudes Malta võrsel ja nüüd Fidži siin Okeania tuuril, siis on meil veel Matvei Ikonen, Andres Vaikla ja ka Mait Toom, et kes mängis väga hea hooaja Eesti meistriliigas, premiumliigas siis, et hea, konkurents on hea, aga mida ma ootan, loomulikult ma vaatan, et kuidas nad nüüd selles uues keskkonnas suudavad kiiresti kohaneda ja ikkagi eks koondise mäng on midagi muud, kui sa mängid igapäevaselt klubis. Ja et me jälgime, ma arvan, neid viite väravahti, keda ma nimetsin kogu aeg. Ja ma arvan, et ainult see omavaheline selline konkurents on ainult kõigile lõpuks kasuks ja loodan, et kõik väravahid jätkavad ka oma klubikarjääri tõususjoones. Aitäh, Mart!